Kadokave solangdo Karbi Anglong arat do-an aphan same pini adap akeme kardom nanglitum aphan pi pajirlo, kardom. Neli men Bijoy Teron Milik. Pini neli sodakdak tongsekot pen kopi aphansi labangso alam arjan nangvanpi ma pulote, pini ilitum ajirding klui pen akemang, akemang ke ilitum ajirding klui labonsame council kachari atum kethe keding atum labangso asai angdeng klemkledet, langledet, ingpurpedet. Labangso apotsi pini dak Diphu arongsopi arong armung cheyeng padoponji. Lapen amihi tan plung aduk jang plung akesong akachesong pini padoponji. Lasi nanglitum atok anut thoi inglong West East kedo a-Karbi atum an same pini Diphu arongsopi along vang pen jakong kora bidi sore chipi chipajir pen labangso akachesong, ilitum akemang kachesong pachundun lonang. Chunche tik ilitum chesong nang, amihi jang plung an, aduk jang plung an chesongdun nang. Ilitum along jakong dolang, ilitum along kachesong a-right do. Ilitum alongri along kachepajokji aphan ilitum along kachesong nangji kenangsot apotsi nanglitum tame atok ano inglong thoi, thoi inglong West East kedo a-Karbi atum an same pini dak Diphu arongsopi along vang-on armung cheyeng ta padoi, lapen labangso akachesong ilitum pachundun vek lonang. Labangso akachesong jongsi kechunlo pulote ilitum akhei, ante ilitum alongri along ilitum bang akhei keche kebe konamana aso atum pen asap o akejok van longji. Lasi ilitum kadokave a-Karbi do-an ta chingrumdun lonang, chetodun lonang, chesongdun lonang. Lasi kadokave aphan tame vang kevang peji aphansi neli ahin pen same choningri padik krimlo. Ke apor abang ke wala atuve sar Angtong Ingti tame thanponlo. Baji 11 an abang ke chetong lap nangpo. Baji 11 ra chitim pen malom abang ke pada Birla pen armung cheyeng nangpadoponpo, mate memorandum council along pi pajir damji aphan pada pen nangbarpo. Lasi kadokave alam abang ke dak non kechethan lap un-elo. Lapen apor ta avelo ilitum along. Non dak kedamji aphan chesik chedang melo. Lasi nanglitum tame vang-on, neli tame nangbarpo. Neli same inut Karbi akhei, mate inut longri longpat aphan kacherai ninghang apotsi neli same nangbar-ik. Si kadokave tame nangbar-iknon, choningri le thotlo. Kadokave ta kevang kemesenji aphan Arnam ahirjume tame nanghang, kardom, dome thang.